Lala wisuye ng'wana sese male. Mika Studio. Lugendo lumbina kindweke. Wanandije ng'wenekele. The beginning. Mosi Malingita. Lala wisuye ng'wana sese male. Wanileka nali na nkwala. Ulimana bebe. Lala wisuye ng'wana sese. Ukanihanga ng'wenekele. Mbina yane kunikinda ndo. Mukugeta balambaji. Lala wisuye ng'wana sese. Ukanihanga ng'wenekele. Mbina yane kunikinda ndo. Mukugeta balambaji. Alimye kukanda. Mbina yako bote yene mbina. Aleke nalikutwimila. Ali bakulu na dodo gashinje bana bichane. Nambelije do bakindabo. Nikino we ndume. Ulona dodo gashinje bana bichane. Ne mulombo nene munambilije do bakindabo. Yampela kwe mbina alibinila kitigeko. Neke nowe ndume sha kung'wambilija kanipelaho. Akaning'wela bushishi mu ng'omba gwitilimulwa mpaka mongo. Unikombe nyafulila nali wa moto kweta magusu. Unitaja mbina yalekwa na baba ho mutuligogo. Umalila kiganza kutindwa yaya nalema njingo. Aliyo muna ningi wisanya bugenila ha ng'wisho. Bulela wa mbina aliyulota wamana giko. Baliyomba na same na badilyo ntala nane na kemo. Nene natusamaga ng'wana hela na kubuhala na keko. Baba ng'wana nkanda naliyubakinda giti bakeo. Ulu yashila mbina balanilwa giti bakeo. Lolo mukikusanya amosi ndo natususwa mbeo. Nale ndu ntindi napelanile ni bakemake naliho. Nale bakanda do nene. Ali nale ndu ntindi ni bakemake naliho. Ali najitumaga sani nuli jane. Bakima Tabola kunuko. Lala wisuye ng'wana sese mahalele. Wanileka nali na nkwala. Ulimana bebe. Lala wisuye ng'wana sese. Ukanihanga ng'wenekele. Mbina yane kunikinda ndo. Mukugeta balabuji. Lala wisuye ng'wana sese. Ukanihanga ng'wenekele. Mbina yane kunikinda ndo. Mukugeta balabuji. Ailalaga wisuye sana ng'wana sese. Mbina yane kunikindaga ndo. Mubakopyeta balabuji. Mbina ya kugula kane yene mbina yisante miwiholelo utayumbayumba na leligo. Na kanwa kakanahanga utalofulwa yaya na lefugo. Ing'ombolo yofumila akuzongaga kwafumwa ntugo. Natemelwa makali na makali nakiwa kusanijwa kwa matako. Utakindwa mpaka myakika na mukulinda mpaka kunkendo. Uli na miliko wiko ndeleka na kukolole nundo. Bangi bali na mioyo sagala ndo wimpi na babu na mipakasa. Neyoka nembe na nkwala ila kikuka ninje makundo. Okwijo libonala mbina nekupela kule ndume. Nalemba nene walumila kisana licha matito kilange. Natewa kukindwa nyaha mpaka wa masala habi na shomi. Angi natakanga kwa nsela polisi jijo wene nkambo. Kamakili na makili kaswala kakukindwa wakati na lulembo. Nakakinde wabilangula kama nembi nakatema chikambo. Kamakili na makili kaswala kakukindwa wakati na lulembo. Nakakinde wabilangula kama nembi nakatema chikambo. Ali nayo bakinda duhu. Nayingila do wabilangula na bakinde gete wa kubona. Producer Nyadulu lembo gete. Alebelaga ku ntwe ngoko yane ya ku minzi. Ngoko yane ya peguko wanidosha. Yakwika ku ntwe ikaibega. Wapi timu ya wachache sana. Emanueli. Wapi Jerafu, dada Lobi, mama Yogati. Wanamwita dada Suzi, banike ba mbina. Panda banike balemile kukindwa mbina. Amose we jina. Ala bayanda bane. Yabe Malale. Imilagi sana lwembo lwa mbina bayanda. Ebe Muyonzo. No Muyonzo ng'unu yo ng'witeleke ng'wana Jua Mariko. Shirikija. Mbina yane iyi ya mukaya, iti ya kugula, ulu masala galikinda, namanile utunikinda, budobudo wane buliyubaponza, banikoba banibona lisaka, balogela machimu mutunikinda, atima malole mutunikinda. Unitaje mbinu be wajunda, nashina nasale nghana nakukinde. Mulili, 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 lya pachanga basumba. Bebe misi. Lyaka, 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 lyaka. Ali bakongage, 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 banike. Dada Robi. Anike wa Kikulya. Arina mbina ya mukaya yene mbina. Mbina, mbina, mbina. Abo mukakula mutemelwa mbina. Nayo mbina, mbina. Ize namukinde msekwe kichalo. Arina chituma kenduli chane mpaka ng'wenda kuli mare chuma kasuka ng'wana nkanda. Amelage sana nunkola nukisima. Nyanda machapala. Lero nane hange lya mbina duhu. Ebe Shofaniri. Aha Bushilombo. Ijage sana manager Paulo. Aha Masumve. Dadira, dadira sana. Arina chitume mura chane mpaka Kasekese. Ili chichenuli chano ku bana bane. Mwitanage Kabanya. Ng'wana Masende. Aha Kasekese. Aha Mpanda. Ning'uma iningila ka Kasekese. Aha Remika dohe naho. Arina bahamaga sana basumba bichane. Aha Subosa henaho. Mwitanage Yuma Sulwa. No Magese. Mwitanage Magese wandu. Aruma duhu Masanja. Bena bayanda bana Subwesa. Nihamagile sana bana Mpanda. Alilya kimishinga sana bayanda bana Geita. Elo lya mpina duhu. Alilyaga lyaga mpina. Mpina yane iyi ya mukaya. Iti ya kugula, ulu masala galikinda, namanile utunikinda, budobudo wane buliyubaponza, banikoba banibona lisaka, balogela machimu mutunikinda, atima malole mutunikinda, unitaje mpinu be wadunda, kashina nasale nghana nakukinde. Wabakunzuka, rakorami, yakibayanda, yakibayanda, panda kimpina, lero lyampina basumba. Ebe Jerafu. Mulitaha, mulitaha gete basumba. Lero lyampina. Ebe DJ Chawa. Monjaga, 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 monjaga. Prege tu Maria Rosa Jeki. Makaji kuku. Brother K. Yakimpina gete timu ya wachache sana. Bebe Mwanzalima. Aha Mika Record yenaho. Geshage sana Mwarabu. Bebe Ntuzu. Ntuzu Music. Sambajaga mimbo sana sumba ng'wichana Kasekese henaho. Anende kwegeta ndipanda na basamiri aba DJ Sere. Mika Studio.